Hi everyone, welcome back to our channel. Today we're going to help Sam with his English learning progress. We'll be focusing on daily conversation sentences used in supermarket. Sam will say the sentences in Tetun and I'll translate them into English. Yes, I'm excited to learn more. Let's get started. Oinsá ita hatete ida-ne'e nia folin hira iha Inglés? Di'ak, se karik sasán ida de'it, ita bele dehan, "How much is it?" ka, "What's the price?" Se karik sasán barak, ita bele dehan, "How much does all this stuff cost?" Ka, "How much do these items cost?" Oinsá atu husu, ha'u bele hetan ai-fuan iha ne'ebé? Ita bele husu, "Where can I find the fruits?" Ka, "Where are the fruits located?" Ita mós bele dehan, "Where is the fruit section?" Ka, "Where can I get some fruits?" Oinsá atu dehan, ha'u hakarak sosa paun? Ita bele dehan, "I want to buy some bread." Ka, "I'd like to buy some bread." Ita mós bele dehan, "I need to get some bread." Ka, "Can I have some bread?" Oinsá atu husu, ita simu kartaun kréditu ka lae? Di'ak. Ita bele husu, "Do you accept credit cards?" Ka, "Can I pay with a credit card?" Ita mós bele dehan, "Do you take credit cards?" Ka, "Can I use my credit card?" Oinsá atu husu, iha deskontu ba sasán ida-ne'e ka lae? Ita bele husu, "Is there a discount on this item?" Ka, "Is this item on sale?" Ita mós bele dehan, "Is there a special offer on this?" Ka, "Is this discounted?" Obrigadu. Oinsá atu dehan, ha'u buka hela susubeen? Ita bele dehan, "I'm looking for milk," ka, "I need to find some milk." Ita mós bele dehan, "Where can I get some milk?" Ka, "Do you have milk?" Oinsá atu husu kasir iha ne'ebé? Ita bele husu, "Where is the checkout counter?" Ka, "Where can I pay for these items?" Ita mós bele dehan, "Where is the cashier?" Ka, "Where do I pay?" Oinsá atu hatete ha'u hakarak fó fila sasán ida-ne'e? Ita bele dehan, "I want to return this item," ka, "I'd like to return this, please." Ita mós bele dehan, "Can I return this item?" Ka, "I need to return this." Oinsá atu husu ita iha saku kompras nian, ka ita fornese saku kompras nian? Ita bele husu, "Do you have shopping bags?" Ka, "Can I get a bag for my items?" Ita mós bele dehan, "Do you provide shopping bags?" Ka, "Can I have a bag, please?" Obrigadu, Maria. Ha'u apresia ita-boot nia tulun. You're welcome. And thank you to our viewers for watching. If you found this video helpful, please share with your friends. See you next time.